дар доираи амалисозии барномаи махсуси президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон оид ба рушди футбол дар деҳот ва кӯмаку дастгирии макотиби варзишии шаҳру навоҳии мамлакат чандест ки аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон лавозимоти зарурӣ аз ҷумла тӯбҳои футболбозӣ тақсим карда мешаванд. ҳамзамон дар пайи иҷроиши бевоситаи дастуру супоришҳои президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ки санаи 3 ноябр бо оилаи футболи тоҷик баргузор гардид, Федератсияи футболи Тоҷикистон тасмим гирифт ки ба ҳамаи он мактабҳое ки дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, сатҳи шаҳри ноҳиявӣ, вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ фаъолона ширкат меварзанд, бо мақсади дастгирии онҳо тасмим гирифт ки ин дастаҳоро бо тӯбҳои футболбозӣ таъмин намояд ва ин як шурӯи оғози кор аст ва мо боварӣ комил дорем ки дар оянда ин барнома ҳамаҷониба боз дастгирӣ мешавад ва шахсони дигар ба мо пайваст мешаванд ва мо ин барномаро дар сар то сари ҷумҳурӣ амалӣ мегардонем ва имсол мо тибқи рӯйхати пешниҳоднамудаи лигаи футболи кӯдакону наврасони Тоҷикистон ки масъулияти баргузории мусобиқаҳои байни кӯдакону наврасон ба зиммаи ин лига ҳаст. Тибқи рӯйхати пешниҳоднамудаи ин лига мо ба ҳамаи он мактабҳои ҷумҳурӣ ки дар мусобиқаҳои болозикр ширкат меварзанд онҳоро дастгирӣ мекунем. Хеле мушкилот дар вақти мо мураббиҳо барои машқи тамрин ба кӯдакҳо гузарондан хеле норасигиҳои ашёи варзишӣ, иншоотҳои варзишӣ ки мо надорем ки мисол имрӯз як боронгария сарди сармо шавад, мо ягон залу ягон ҷои толорои надорем ки мо машқи тамринро бо идома додан бигирем. Чунки мо имрӯз як моҳ нимо қатъи шогирд камтар машқи тамринро мекунем, сарди боронҳо сар мешавад, кӯдакҳо қади дигар кор кардан ҷо надорем. Як чиз норасигиҳо ай норасидани мисол ашёи варзишӣ, мисол тӯб, ягон чизои фишка, чизомон ки мисол вақте ки мо қатъи кӯдак машқи тамринро кунем, мо метавонем ки лавяқал мисол 20 варзишгар дошта бошем, дар 20 варзишгар мо метавонем ки 10 тӯб дошта бошем ки қатъи мо ҳар хел машқҳои варзишӣ тамринонро ранги ба ранг кунем. маросими супоридани тӯбҳо барои гурӯҳҳои футболии мактабҳои варзишии минтақаи Кӯлоб дар яке аз майдончаҳои боғи фарҳанги шаҳри Кӯлоб баргузор гашт. дар як мактаби шаҳр мо шахсан ман худам кор мекунам, мо дар онҷо 6 та мураббии футбол ҳастем. Дар байни шогирдои мо ҳастанд бозингароне ки беҳтарин. Мо ҳар сол метавонем ки ҳозир мо дар дастаи Ю-15, дастаи Ю-18, баъд дар дастаи лигаи дим сарҳадчӣ ҳамин шогирдон ҳастанд ки дар он ҷо баромад карда истоданд. Шароит муҳайё карданд дар кор, фақат қатъи машқи тамринҳо гузарондан дар кор, бо дар оянда бо аё беҳтар футболбоз баровардан дар кор. мусаллам аст ки гурӯҳҳои футболии ин макотиб ба лавозимоти футболӣ аз ҷумла тӯб сахт ниёз доранд ва ин кӯмак дар гузарондани тамринҳои ҳамешагӣ ба мураббиён кӯмак мекунад. дар муассисаи давлатӣ мактаби варзишии ноҳияи Фархор 6 мураббии футбол, 1 мураббии футбол оид ба футболи бонувон, 5 мураббии дигар футболи Ю-12, Ю-13, Ю-15, Ю-17, 18 фаъолият доранд. خب در کدام مسابقه شرکت میکنید دستای شما؟ دسته فوتبال بانوان ما در چمپیونات جمهوری تاجیکستان 3 ساله که سزاوار جای نمایان میشوند. امسال هم اشتراک فعال نکردند، صاحب جای نمایان شدند. این فوتبال پسران در مسابقه منطقه اشتراک کردند، سزاوار جای نمایان شدند.
албатта аз роҳандозӣ гаштани чунин иқдом пеш аз ҳама худи наврасон хеле хурсанданд ва аз ин ибтикор истиқбол доранд. شما هم چمپیون میشیم ایبین شما بچه میبروید که تا قدر کلوب در خطلون در دوشنبه نیو در دنیا میشیم. من در اینجا تمرین مشق میکنم و با مسابقه ها رفتم، جای های دوم رو اشغال کردم و من میخوام در آینده فوتبالیست جهان شوم. ҳаёти кори мо ба шаҳри Кӯлоб омадем ва дар инҷо мо ба мактабҳои варзишии минтақаи Кӯлоб ба минтақаи Кӯлоб ки фаъол ҳастанд онҳоро дастгирӣ мекунем ва аз дигар мактабҳо тақозоеро дорем ки онҳо низ фаъол бошанд ва бо мо фаъол бошанд ва дар мусобиқаҳои ки баргузор мешаванд фаъолона ширкат варзанд дар тарбияи истеъдодҳои ҷавон, дар пайдо ва такмил додани дараҷаи касбияти ин футболбозони наврас саҳмгузор бошанд. Ман фикр мекунам ки Федератсияи футболи Тоҷикистон мувофиқи имконият ҳатман онҳоро дастгирӣ мекунад. дар ин маросим ба ҳама мактабҳои шаҳру навоҳии минтақаи Кӯлоб чунин тӯбҳо тақдим карда шуд. чунин як чорабинӣ дар маркази минтақаи Рашт, ноҳияи Рашт низ баргузор гашт ки мактабҳои варзишии шаҳру навоҳии ин минтақа низ соҳиби тӯбҳои тақдимгашта аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон гардиданд. من امروز با تشبث و دستگیری به‌واسطه فدراسیون فوتبال تاجیکستان در منطقه رشت یک فستیوال خوبی فوتبال بین کودکان تشکیل کرده شد و در فستیوال مذکور نمایندگان تمام شهر ناحیه‌های منطقه رشت اشتراک کردند و این برگزاری فستیوال از آن شهادت می‌دهد که توجه رهبریت فدراسیون فوتبال تاجیکستان به رشد فوتبال در منطقه خیلی نظررس است، خیلی خوب است و همه ساله از جانب فدراسیون فوتبال تاجیکستان به منطقه رشت یاری عملی خیلی خوب رسانده می شود. من تامین توپ‌ها، تامین دسته‌ها با سر لباس ورزشی خوب
федератсияи футболи минтақаи рашт федератсияи навтаъсис астак ва ниёз ба дастгирӣ дорад. имрӯз ҳамн дастгириҳоро мо пайваста эҳсос мекунем ва баргузории чунин фестивалҳо, чунин ҷамъоматҳои кӯдакон ва мураббиёни мактабҳои варзишии минтақа барои рушди футбол дар минтақаи рашт хеле хуб мусоидат мекунад. فوتبال بازی دست تجمعانه کلکتیو نیای اگر همین خودش طاقه باشه همچه 2 ساعت بازی میکنه بیزار میشه میزنه پارچش میره. البته толлахшу сангвор доман паҳн кардани ин ибтикор гувоҳи он аст ки федератсияи футболи тоҷикистон ба рушду инкишофи футбол дар охирин нуқтаи кишвар ҳам аҳамияти хоса медиҳад. албатта хуб мебуд ки бо чунин кӯмаку дастгирӣ ақаллан як дастаи ин минтақа дар лигаи олӣ бозӣ мекард, аммо мутаассифона ин ҳанӯз орзуе беш нест. вазъи футбол дар минтақа сол аз сол беҳтар шуда истодааст. мана дастгирии хуби мақомотҳои маҳаллӣ аст ки дастаҳо имконияти дар иштирок дар лигаи дуюм байни дастаҳои минтақаи раштро пайдо карданд ва ҳамасола дар минтақаи рашт чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон байни дастаҳои лигаи дуюм дар минтақа гузаронда мешавад. ба ғайр аз ин футболи кӯдакон дастгирии лигаи футболи кӯдакон ва наврасони федератсияи футбол астак. ҳамчунин баргузории мусобиқаҳои туби чармин дар 3 синни сол ҳамасола дар тамоми шаҳр ноҳиё гузаронда мешавад. хуб ман ҳамун дастгирии пайвастагии федератсияи футболи тоҷикистон астак ки вазъи футбол, рушди футбол дар минтақа сол аз сол беҳтар шуда истодааст. ин кӯдакон ки ояндаи футболи минтақа мебошанд, айни замон аз ин ғамхориҳо шоданд ва оянда футболбоз шудану шарафи миллатро дар ҳайати мунтахаби миллӣ ҳифз карданиянд. طول 3 سال است که در این رشته ورزش مشق و تمرین میکنم. مینه‌داری خود را به فدراسیون فوتبال جمهوری تاجیکستان میرسانم. این شرایط ها را برای ما مهیا کرده است و من در آینده نیت دارم به دسته ملی جمهوری تاجیکستان رفته بازی کنم. در کدام مکتب ورزشی مشق میکنی؟ مکتب ورزشی ناحیه رشت. چند سال شد مشق میکنی؟ 3 سال. 3 سال. در کدام مسابقه شرکت کردی؟ در یو توپ چرمین، یو 13 و در یک چند مسابقه دوستانه اشتراک کردم. خب فوتبال بازی دوست داشته کی است؟ محمد صلاح. محمد صلاح. خب میخوایم مثل محمد صلاح بازی کنی؟ بله. لیورپول؟ بله. بسیار خوب. با همین توپ بازی کردن رو با من استادم آموخته است. من با تو بسیار مشق میکنم. خب در کدام گروهی ورزشی مشق میکنی؟ در مکتب ورزشی ناحیه رشت. بسیار خوب. چند سال هستی؟ من 15 ساله. چند سال شد که فوتبال مشق میکنی؟ طول 3.5 سال است. در کدام مسابقه شرکت کردی؟ در مسابقه توپ چرمین، یو 13. بسیار خوب. فوتبال بازی دوست داشته کی است؟ کریستیانو رونالدو. کلان شوی فوتبال باز میشوی یا اینکه یگان کسب دیگر را انتخاب میکنی؟
من میخوام کلان شدم فوتبال باز شدم. طول 2 سال است که در این نمودی ورزش مشق میکنم. معلم من گدایف نور محمد میباشد. من به حیث محافظتگر در این دسته بازی میکنم. بسیار خوب. چرا محافظتگر؟ معقول است محافظتگری برای تو؟ بله، برای من محافظتگر معقول است. طول 4 سال باشد که در این نمودی ورزش مشق میکنم. ما امروز خصوصا شدیم که توپا بالای ما وزن و با توپا مشق میکنیم که فوتبال بازی خوب شویم. خب ما آمدیم و از نزدیک شناس شدیم با حالت فوتبال در این منطقه، با حالت مکتب‌های ورزشی این منطقه و واقعا هم دیده میشد که یکی از مشکل ترین اون مشکل هایی که مثلا فوتبال بازان نورسی ما مکتب های ما عموما فوتبال ما در منطقه ها خوب دوچاری آن هست، این نرسیدن اشیاءهای ورزشی، سر و لباس ورزشی و بخصوص توپ های فوتبال بازی می باشد. از آن لحاظ ما در حد توان، در حد امکانیت ما با این مکتب ها رو با توپ های فوتبال بازی اندازه 4 که برای اطفال نگران داشته است خب تحفه نمودیم از نام پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان و با استفاده از فرصت مناسب شما خود شاهد بده دیدید که در اینجا مثلا چون در دیگر منطقه های جمهوری استعدادهای ما خیلی زیاد هستند و ما باور دارم که در بین همین بچه هایی که در اینجا تمرین کردن امروز قدم های نخستین خود در فوتبال میگذارند، اگر ما واقعا هم برگزاری مسابقه ها خب اونها را در راه درست مثلا تربیت کنیم با مربیان صاحب اختصاص و ما باور کامل دارم که از بین همین بچه ها البته فوتبال بازان میبرند که فردا در باشگاه های فوتبال، در لیگ های برتر فوتبال، در حیات دسته های منتخب و تیم ملی ما اشتراک میکنند.